ʻOku ou kole ke u fakatulou atu hē ki he ngaahi tuliki ʻo e femāmenite mo hono anga taʻengata. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal mo Ngambri ki Kenipela ni. ʻOku ou fakahoko atu mei ai ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakatapu ki he Tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e ʻUlu ʻo Haʻa Maʻafu mo Haʻa Ngata Tupu. Pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala, pea mo hona fale ʻoku na meʻa heni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e Talafekau Lahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻA e houʻeiki, tauhi fonua, fale ʻa matāpule, kau taki fakapolitikale ʻo e fonua ni, pehē ki he kau taki lotu, pehē ki Senē, ʻoku ʻi ai ʻeku fakaafe ki he hoʻatā ni, pea pehē foki ki Tonga, mo e tuliki kotoa pē, mo e tapa kotoa pē, kolope ʻoku mou meʻa mai mei ai, ʻoku ou talitali lelei kimoutolu. Ko ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni, hangē ʻoku mou meʻa mai ki ai, ko e Loʻau mo Māmani, ko e fai ha vavanga mo ha tātālanga ki he tuʻunga ʻo Pilitānia mo ʻAmelika, USA, ʻi Moana pea mo e Pasifiki. Pea ʻoku ou ʻi heni mo ʻeku fakaafe, pea mei he Maʻananga Senē, Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, ko e Pule Lahi ia ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau, ke fai ha pōpōtalanoa mo ia, pea mo hano fakaʻekeʻeke ʻi he fakakaukau ko eni, he ʻoku mālie e feliliuaki ʻa e ongo fonua ko eni, ʻena fefelāveʻi mo ʻena fekauʻaki mai ki he ʻotu motu Pasifiki, tefito ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia, pehē ki ʻĒsia, kae tuku kehe ange ngaahi tapa kehe ʻo e kolope. Kae ʻikai te u toe fakalōloa, te u ʻoange ki heʻeku fakaafe kia Palōfesa Huʻakau ke ne kamata mai pea u toki muimui atu ai pē. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito e ngāue mei heni, ko e taimi ʻe konga fakatapu kae lava atu ʻetau polokalama. Ko hono fakahoko ki he kaveinga ko ē ʻo e ʻaho ni, pea ʻoku fakamālō atu pē ʻetau ngāue mei heni, fakalakalaka ʻetau polokalama. ʻOku ʻomai foki ʻa e kaveinga ko eni ke tau talanoa ki ai, ka ʻoku totonu pē foki ke tau talanoa ki he ngaahi meʻa pehē, fakamāmani lahi. Ko e sio ko e tuʻu ko ē hotau fonua ʻi he anga ʻene tuʻu ko eni ʻa māmani ki he ʻaho ni. Pea ko e kaveinga ko eni ko e ko ʻAmelika pea mo Pilitānia, ʻe tautautefito ki ai Siua. Pea ko e anga ko ē ʻeta talanoa atu, ke ke kamata atu muʻa e Siua e talanoa ko eni. ʻOku kiʻi pelepelengesi ʻaupito e tuʻu ʻa māmani he ʻaho ni. Ka ko ʻeku sio atu ki he anga ko eni ʻene tuʻu ke tau tokanga ʻaupito he tuʻu. ʻOku ʻi ai ʻeku hohaʻa lahi Siua ki he fonua ko eni ko ʻAmelika. Mālie. Ko ia te ne fakatefito mei ai ʻa e maumau ʻa meʻa ʻi māmani ʻi he ngāue ko eni. Ko Pilitānia ʻoku mahino, ko e meʻa lahi foki naʻe hoko he taʻu ni ko e mavahe ʻa Pilitānia pea mei he ʻIulope. ʻO tuʻu mavahe mei he fakatahataha ko ē ngaahi puleʻanga ʻIulope, ʻoku taumuʻa ai ʻa Siamane, ko Falanisē, kae mavahe mai ia kiate ia. Ka ko ʻene mavahe mai ko ia Siua ʻoku ʻi ai leva ʻene tokanga ki he Komiueli, ke fakamālohiʻi mai e ngaahi fengāueʻaki naʻe nofo ai ʻi he taimi ko ē, ʻi he Komiueli, ka ko e meʻa lahi ia ʻoku hoko ko ē ʻi he vaenga fonua ko ē. Pea ʻoku tau sio pē ko e fokotuʻu foki hono ʻōfisi ʻi Tonga, naʻe kamata fakangaloku atu ʻene ngāue mo e Kominiueli, kae ʻalu ki ʻIulope, pea ko ʻene mavahe mai mei ʻIulope, pea ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku ne toe fakamālohiʻi mai e ngāue ko e Kominiueli. ʻOku teʻeki ai ke fuʻu mahino mai ʻene ngaahi polokalama lalahi ki he tafaʻaki ko eni. Ka ʻoku, ko e tuʻu ko ē ʻa ʻAmelika ko ē he taimi ni, ko Pilitānia, ko ʻIulope. Te u lau ʻe au Siua ʻoku hangē ha hoosi hola. Ē? Pea ko hono fakatuʻutāmaki he ko e ʻalu ki he tuʻunga ko ē fakamāmani lahi ʻoku, ʻo desperation, ē? Ki he ngaahi palopalema pē ʻaʻana fakalotofonua mo fakangāue, fakapisinisi. ʻA ē ʻoku kiʻi tō lalo ai he fakafōtunga mai ko ē ʻoku hā mai kia tautolu. Ka ʻoku fakatupu hohaʻa ʻaupito, ko e ʻuhinga, he ko e meʻa pē te ne fakahaofi e fonua ko eni ko e tau. ʻAi? Ko e meʻa lahi pē ia te ne hanga ʻo fakakake ʻene ʻekonōmika mo ʻene ngaahi polokalama fakasōsiale, ke hanga ʻa e sio hono kakai ki tuʻa. Pea ne ʻiloa. Mei he meʻa ʻoku hoko ia. Pea tau haʻu atu mo e ngaahi mape ko eni. Ka ko e faingataʻa ia ke fuofuoloa ʻoku tau fononga mai tautolu he taʻu 30. Pea mo e tau ʻilo pē tautolu he taimi ni ko e ngaahi palopalema lahi ʻoku ʻi ai e palopalema lahi ki he ngāue fakapaʻanga ʻa māmani. He ʻoku fuʻu lahi ʻa e taaki he ngaahi fonua ʻa e paʻanga ʻo ʻikai ke toe fakalave ki heʻenau ʻekonōmika, ko ʻenau ui fakaʻekonōmika, ē? ʻA ʻenau ui ko e fiat money. Ka ko e tuku atu pē Siua ke ta kamata ai ʻeta talanoa. He ko ʻetau sio, ko e hā leva ʻetau sio ko hotau fonua ki hano fakaʻuli ha faʻahinga māmani ʻe kiʻi houhou pē. Ē? ʻOku ʻalu pē taimi mo e teke mai ʻo e, ke solova fakakaukau e palopalema ʻa Taiuani mo Siaina, ne ʻikai ke nau loto ki ai, ka ʻoku ʻi ai e teke lahi atu mei he Uēsite he ʻaho ni. Ke liliu ʻo fakakaukau ʻo foʻi, ke solova ʻaki ʻa e palopalema ko eni, ʻa Siaina mo Taiuani. Ko e kakano ko ē ʻo e vā ʻo e ongo fonua ni, ko e hoa pisinisi lahi ʻaupito, ʻaupito Siaina ko Taiuani. Pea mo Kōlea mo Siapani. Mo Siapani. Pea ka ʻalu leva ke tau ʻa ʻene teke atu he ngaahi fonua ko ē. Ko e hā leva ʻa e tuʻunga maumau ʻe hoko ki he ʻekonōmika māmani, ʻo ka ʻohovale kuo tō e ngaahi fonua ko eni ki ha tau. Ē? Ko e meʻa ē ke tau fakakaukau ki ai. Pea kapau leva hoko e meʻa ko ia Siua, ko e hā hono uesia he meʻa ko ia ʻa e tuʻu ʻa māmani. Ka tau toe fifili ko hotau kiʻi fonua, ʻene tuʻu ko eni ko. Ka kuo pau ke tau tokanga ʻaupito ki ai, mātuʻaki pelepelengesi ʻaupito tuʻunga ko ia ʻa māmani. Mahalo kapau ka ta kamata ai Siua, ʻo ke ta talanoa he ngaahi meʻa ko ia. Faki e fakahūhū pē ko e hā, faʻahinga tokanga ke tau taki ki ai ʻetau tokanga ʻi he meʻa ko ē taimi ni, ē? Mālō ʻaupito, ʻInoke, mālō ʻaupito ʻa hono fakavaʻe mai mo huluhulu mai ʻeta kaveinga. Pea ʻoku ou tui ko e laku mo e tānaki fakakaukau ke fai ʻoku ne fakamanatu mai ai ʻa e ngaahi meʻa lahi ʻoku hoko ʻi he tuʻu fakamāmani lahi mo e tuʻu ʻa e ongo fonua ko eni kia kitautolu. Hangē ko e meʻa ʻoku ou ke talanoa ki ai, ʻoku ou vakai atu foki naʻa na ʻosi mavahe meia tautolu. Hangē ko ē ʻoku ʻoku na mavahe atu tuku kehe ʻa e ngaahi ʻotu motu ko eni ʻoku nau ʻi he malumalu ʻo ʻAmelika, hangē ko ʻAmelika Haʻamoa mo Kuam. Pea naʻa tau ʻiloʻi foki e mavahe ʻa Pilitānia, tuku kehe kau faka-Commonwealth, ʻikai ke u toe maʻu pe ko fē ʻa e fonua ʻoku malumalu ʻia nautolu ʻi heʻetau tuʻu he ʻotu motu, tuku kehe ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia ni ʻena ʻi he malumalu e Kuini, ka ko ʻeku ʻuhinga ki he fanga kiʻi ʻotu motu iiki. Pea ʻoku ou vakai au ia ʻa e mahuʻinga e meʻa ni, ʻa ʻeku fakatokangaʻi ʻoku hangē ʻoku na toe ngaʻunu mai ka ʻoku mahino foki naʻe mavahe pē ʻa ʻAmelika ia kae kei piki pē ia ki hono ngaahi kolonia ko eni naʻa nau lave ki ai. Ka ko Pilitānia, ka ko e hangē ko hoʻo lau, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku toe ngāue mai mo Pilitānia ʻi he foʻi talanoa mai ko eni ʻi he haʻu kimui ni, hangē ko e talanoa ko eni ki he vaka uku heni, naʻa tau fai ai ʻetau felauʻaki ʻa Scott Morrison pea mo Macron, ʻa e Palesiteni ʻo Falanisē. Ka ʻoku ou foki atu au ki he poini ko ē, he ʻoku toe hū mai ʻa Pilitānia. Hangē kiate au ʻoku toe ʻai ke ʻai ʻenau talafekau lahi ʻi Tonga pe kuo ʻosi ʻai. Ka ko e poini ko ē naʻa ke, ʻū poini naʻa ke ʻomai ki ʻAmelika ʻoku moʻoni ʻaupito, ko e halanga pē ia ke tekeʻi ʻaki e fonua ko eni ʻetau sio muia ʻa e topuvaʻe fonua ko eni. Ko ʻenau ngāueʻaki ʻa e tau, ē? Ko e ʻuhinga ko ʻenau māʻolunga fakaenaunau tau mo e fakasōtia mo e fakatekinolosia mo e ʻū meʻa. Ko e founga pē ke pātoloaki mo hono pukepuke ʻa hono anga fakapuleʻanga hau. Ka te u fakafoki atu ē, ʻInoke, ke hoko atu ē, Kaifahina, mālō. ʻO anga ko e fiu ʻa tukuʻau mai e hisitōlia he ngaahi taʻu ko ē 50 kuo tau situʻa mei ai, ē, taʻu mei 1950. Kuo pau ke fakalanga he fonua ko eni ha tau hake tuʻa. Ē? Pea ko ʻeku sio atu ki ai ko e ʻuhinga fakaʻekonōmika. Pea ko e hū nāunau tau pē ʻoku ivi lahi taha ke ne ueʻi e ʻekonōmika fonua ko ē. Ē? ʻOku ʻikai ko ha hū ia ke ʻai e temokalati mo e meʻa ko ē, ko e tui au ki ai. Ka ʻoku hangehangē kiate au, kuo ʻosi atu e puleʻanga lotoloto ia kuo ʻauha honau konga lahi mo taʻemaau tuʻu fakapuleʻanga. Ko ʻenau sio eni ki ha feituʻu foʻou. Ē? Pea ko e tāketi ofi taha pē ko Taiwan. Ka ko e faingataʻa ko ē ʻo ke tui ʻa Taiwan ki he meʻa ko ē. Ko e ʻuhinga he ko e kau ia he hoa ngāue fakaʻekonōmika lahi taha ʻo Siaina. Ē? Lahi ʻaupito e ngaahi pisinisi Taiwan ʻoku tuʻu ʻi Siaina he ʻaho ni, pehē ki Kōlea, pea mo Siapani. ʻA e fengāueʻaki ko ē. Ke te nau loto ke kalusefai ʻenau ngāue fakaʻekonōmika, kia feinga atu ke nau tau. Ē? ʻOku ʻikai ke u tui au ʻoku fuʻu ʻatamai kovi pehē ʻa e ʻū fonua ʻĒsia ke fakahoko e meʻa ko ē. Pea kapau ʻe ʻi ai ha fonua ē kuo ʻosi ako nautolu ia mei he meʻa ko eni kimuʻa. Ē? Nau ako ʻa Siapani ia mei he tau hono ua, ʻalu ʻa Kōlea ki he meʻa tatau. ʻOku ʻikai maʻu ai ha lelei ia. Ē? Pea ko e vā ko ē fakamāmani lahi naʻe fai ʻaki e ngaahi tau ko ia, ʻoku ʻikai ke toe pehē ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he ngāue. Ka kuo fuoloa mai e ngāue ʻa e ngaahi fonua Uēsite ia ke fakailifia ai ʻa māmani ʻa Siaina Siua. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Ē? ʻOku ʻikai ke nau ʻai nautolu ke nau fakafefiki mo Siaina he ngaahi kaveinga ngāue ʻa Siaina ʻoku fakahoko, hangē ko e Silk Road. Ē? ʻOku ʻikai ke nau ʻai nautolu ke nau fakafefiki mo ia ke nau sio ki he kakano ngaahi polokalama ko ia. ʻEne sai ki ʻĒsia mo e feituʻu ʻo Siaina. ʻOku ʻikai ke nau tafoki atu nautolu ʻo fakatahatahaʻi e ngaahi fonua Saute ʻAmelika. Mahino? Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke nau nofo nautolu ki ai, ʻo kapau ʻoku fakatake ʻenau ʻekonōmika. Nau nofo nautolu ʻo sio ki he tafaʻaki kehe, kae tuku honau tafaʻaki. Ke fai ha fakafetākeʻi, ke fakatauʻaki mo e ʻo hangē ko e meʻa ko ē ʻoku fai ʻe Siaina ki he ngaahi fonua ʻĒsia. He ko e ʻakeʻake ʻa eni ʻa ʻAmelika Saute, mei he maumau ʻa ʻAmelika naʻe fai kia nautolu. He ko e meʻa ia ke tau tokanga ki ai ʻa māmani. Ka ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe tokanga Pilitānia ki he ngaahi meʻa ko eni ke ʻoua te nau hanga ʻo fakakehekeheʻi, ke ʻi ai ha vā ʻo ʻAmelika mo Pilitānia mo e ngaahi fonua ia. ʻO hangē ko eni ʻoku tau sio ko eni ko e koniseti fakauku ko ē ʻa ʻAositelēlia. Naʻe lāunga ai ʻa Falanisē ko e taʻu ʻelefia naʻa nau ngāue ko eni. ʻAsi mai pē ʻAmelika foʻi taʻu pē taha. Kuo nau maʻu ʻe nautolu ʻa e, kuo ʻalu ʻa ʻAositelēlia ki he koniseti. Hili ʻenau ngāue mai, mahalo he taʻu ʻe nima eni mo Falanisē, ke fokotuʻutuʻu e polokalama ko ē. Ē? Ka ko e ke u hanga ʻo tukuakiʻi e loto mamahi ʻa Falanisē, ko e polokalama ko eni ʻa ʻAositelēlia ʻoku lau pilioni. Ē? Ka kapau leva ʻoku ʻalu ko ia faʻahinga tafaʻaki, ko e ʻai ke fakamahafu ʻa ʻAositelēlia ʻaki. ʻOku ʻikai ke toe fie ʻo fakapotopoto ke poupouʻi ha fonua faʻahinga meʻa pehē ʻi he māmani ko ē ʻo e ʻaho. Ka ko e meʻa tēpū Siua. ʻE anga fēfē ʻetau maluʻi hotau fonua. Ka hoko ha faʻahinga meʻa. Ko e security fakameʻakai, ko e malu fakameʻakai, mo e meʻa he taʻe toe ʻomai ha laise mo ha mahoaʻa. Mei he ngaahi ko e mei ko e ngaahi fonua lahi taha ʻoku ʻomai mei ai. Ē? ʻE ko e hā e tuʻu ʻa ʻInitia ki he kahaʻu, ʻi he ngaahi ngāngāʻehu ko eni ʻoku hoko ʻi māmani ʻoku lahi ngaahi. Ka ko e ʻoatu pē fakakaukau ke toki ʻā ange muʻa Tonga. Ke tau teuteu, pe ko e hā pē ha meʻa ʻe hoko ʻoku tau kiʻi lava pē ʻo kepukepu. Ke tau kiʻi moʻui fakaʻekonōmika. Mālō Noke, ko e poini mahuʻinga eni ʻoku tuʻo ua hoʻo hanga ʻo ʻomai, ʻa e fekau, ʻa e anga ko ē tuʻu ʻa ʻAmelika, pea mo hono ngaahi fonua lalahi kaungāʻapi ʻo hangē ko ʻAmelika Tonga. Pea mo e tuʻu ʻa Siaina mo hono ngaahi fonua vāofi, pea mo e anga ʻa hangē ko Hong Kong mo Taiwan. Mo e anga ʻa e fekauʻaki ko ē ʻa, fekauʻaki ʻa ʻAmelika ki Taiwan mo e ngaahi fonua kaungāʻapi ʻo ʻĒsia. Pea mo e tau vakai atu ʻoku ʻikai ke alasi mai ʻe Siaina e ngaahi fonua, ʻoku ʻikai ke u maʻu lelei pe ko fē ha fonua ʻi he ʻū fonua ʻi Saute ʻAmelika, ʻi ʻAmelika Tonga kuo hū mai kia Siaina, hangē ko ʻene hū mai kiate kitautolu. Pea mo e poini ko ē ʻoku ke ʻomai ko ē ke tau ʻā tefito ki Tonga ʻi he, ke ʻoua te tau nofo noa he tau talanoa ki he ngaahi fonua superpower pe ko e mālohi. ʻOku nau ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai tefito ki ʻAmelika pea mo Pilitānia. Ka ʻoku ke ʻomi foki e fakamanatu mai, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fonua kehe hangē ko ʻInitia ʻi he talanoa ko eni, pea hangē ko Iran, ko e ngaahi fuʻu sivilaise motuʻa foki, motuʻa ange ia ʻi Pilitānia mo ʻAmelika pea ʻoku tau sio tautolu ia ʻoku nau pehē holo ka ʻoku feingaʻingataʻa mo nautolu. Hangē pē ko Siaina. Ka ʻoku ou tui ko e poini mahuʻinga hoʻo toutou fakamanatu mai, ʻa e tuʻu ko ia mo e anga ʻetau ʻalu ko ē ki Tonga, ē? Pe ko e anga ʻetau tuʻu ko eni, Ko e hā e meʻa ʻa Tonga ʻoku fai ʻi he foʻi māmani ko eni ʻoku ʻalu ke fihi ange tefito ki he tuʻu ʻa e ongo puleʻanga hau ko eni, tuku kehe ange ngaahi puleʻanga hangē ko Lūsia, ko Siapani, ka ko e talanoa ki tefito ki ʻAmelika pea mo Pilitānia, ē? He ʻoku ʻasi mai pē, ʻoku nau fetaʻofiʻaki, ka ʻoku hangehangē pē ko ē ʻoku fai pē tipilōmētika alea, ka ʻoku fakaʻilonga mai pē ʻa e teuteu ke ngāueʻaki e meʻatau, hangē ko hoʻo lau ko e maʻuʻanga paʻanga lahi ia ko ē he ko e talanoa mai ʻi he faʻētangata, ʻikai ko u tokoua ʻaki e tama naʻe kau he ʻuluaki tau ko ē ʻa Kūlifa, tama Tonga, mei he kau Tūlua. Mahalo te ke ʻilo pē tama ko ē ko Sone Tūlua naʻe kau he kau sniper ko ē ʻuluaki tau Kūlifa. He ʻoku ʻi ai ʻi ʻAmelika 94 mo 96, ʻo ne talanoa mai ko ʻenau ʻi he tuʻu ko ē he fakakautau, pea ʻoku ou tui ʻoku ke ʻilo pē ki ai ko e ʻuhinga ko Mafi Tō ki Haʻamoa. Ko e vave liliu ʻa e faʻu foki e ʻū meʻatau ko ē ʻa ʻAmelika. Pea ko e ngaahi kautaha lalahi ko ē ʻa e ngaahi meʻatau, ʻoku fiemaʻu ke fetongi, pea ʻoku fiemaʻu he tafaʻaki fakakautau ia ke tuku atu e ʻū meʻatau ʻi he foʻi taʻu ʻe 10 kuo ʻosi kae ʻomai e ʻū meʻatau foʻou, ka kuo pau foki ke fiemaʻu e feituʻu ke tesi ai. ʻA e fakafoʻou fakaetaʻu, meimei he taʻu kotoa ia ʻoku haʻu e kalasi meʻatau kehekehe, haʻu e kalasi fakapuna. Ka ʻoku tuai hono fakaʻaongaʻi, ʻa ia ko e hangē ko hoʻo talanoa, ʻe pehē Sione, pau ke kumi e feituʻu ke fakaʻaongaʻi ai ke tesi ai e ʻū meʻatau, kae ʻave atu e ʻū meʻatau ia he taʻu ʻe 10 pe 15 ke ʻave atu ia ki ha ʻū puleʻanga fakatau atu ki ai pe ko e, ē, ʻo hangē ki Tonga ha ʻū meʻa kuo ʻosi ngāueʻaki pe ko e meʻa ka ko e, ka ʻoku ou lave pē ki ai ko e ʻuhinga ko hoʻo haʻu ko ē hoʻo talanoa ki he foʻi poini ko ia. ʻA e pau ke fakasio he fonua ko eni, pe ko fē ʻa e fonua, pe ko e konga kelekele hangē ko e talanoa kuo ʻosi aʻu ʻa Hahake lotoloto ki he luoluo, pea ʻoku ʻikai ke toe, ʻoku tau, talu ʻeku tupu hake ʻaku he kei siʻi mo e fanongo he tau ʻa ʻIsileli mo e tau ʻa e ʻū fonua ko eni. ʻA ia ko ʻeku kei ako puleʻanga ko eni. ʻA ia ko e 70, 60, fakaʻosinga ʻe 60. ʻA ia ko e talu ʻeku fanongo ko eni, ko u fuʻu lahi hake eni, ko u mei 60, kei fai pē tau ʻa e ʻū fonua ko eni. ʻOku tau monūʻia he ʻikai ke tau. ʻA ia kuo aʻu e ʻū fonua ni ia hono ʻai ʻe ʻAmelika he ko u vakai foki kau mo Pilitānia ia he fakatupu ʻa e tau ko ē ʻa Hahake lotoloto he ʻū fonua lahi naʻa nau puleʻi ai, mo nau fehangahangai mo e Ottoman Empire. Ka ko eni ʻoku ʻosi taʻeʻaonga ʻaupito ʻa Hahake lotoloto. ʻA ia kuo pau hangē ko hoʻo talanoa, ke kumi e konga kelekele, ko fē konga kelekele, naʻe kiʻi afe atu ki Afghanistan, ʻio, hokohoko mai koe Noke kātaki. Siua, ko e meʻa tēpū ia, ko e konga kelekele, pe ko e fonua ʻoku nau siʻisiʻi ai. Ko fē fonua ʻoku kei ʻi ai haʻane paʻanga ke fakatau meʻatau. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku nau sio ki ai. ʻOku ʻikai pē paʻanga fakatau meʻatau ia ʻū fonua ko ē he Middle East. Ē? Ko e ngata pē Saudi Arabia ngaahi fonua ko ē ʻoku naʻe ʻikai ke nau kau he tau, he ko e ʻuhinga pē naʻa nau nofo pē he tafaʻaki ʻo ʻAmelika. Ko e ʻū fonua kehe Sio, ʻoku ʻikai ke ngata pē he holo, he no laiki he fonua ko eni, ʻenau fakaʻekonōmika, ē? He ko e tau kotoa pē ʻoku fai ai. Siua, ko e ʻuluaki tāketi, siʻenau meʻa maʻuʻanga moʻui, ko ʻenau ʻuhila, ko e vai, ʻoku tāmate ia he fonua ko ē. Ē? Pea ko e ʻosi mai ko ia, kuo toe ō e ngaahi fonua ʻo keli vaitupu. Ē? Ngaahi fuʻu polokalama langa lelei naʻe fai ʻe Lipia, fai ʻe Katafi. Ē? ʻI ʻAfilika. Ke feinga ke fakatahatahaʻi ʻAfilika ke ngāue faka Ka ko e ke tau Tonga tatou, naʻa ʻoatu tatou mo e hisitōlia tama ko eni he tatau toitoi. ʻO laiki ʻaki honau fonua. Ē? Ka ko e meʻa pē ʻoku ou talanoa ki ai Siua ko e ʻai ke tau fuʻu tokanga ʻaupito. He ko e ngaahi puleʻanga ko eni, ko e puleʻanga ko eni ʻAmelika ko eni ua toki ʻosi. ʻOku ʻi ai ʻenau palopalema fakatapu. Ē? He ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā e taki he fonua ko eni he taimi. Ko e palopalema ʻuluaki ia ke tau sio ki ai. Pea kapau leva ʻoku fakakape ʻenau ʻilo. Ko e ngaahi fonua Saute ʻAmelika ē kuo ʻosi ʻAsiaina ē Siua. Naʻe kamata e hū mai ʻa Siaina ē ki heni ko ʻene hanga ʻo fakafofongaʻi e ngaahi fonua vaivai kotoa pē ʻi he kautaha ko ē ʻa e WTO. Ē? Ko Siaina naʻa ne ʻave leʻo ko ē ʻa e ngaahi fonua vaivai ko ē ʻoku soka holo he ngaahi fonua mālohi ko ē ʻa e WTO. Mālie. Ko Saute ʻAmelika. Ko e ngāue ʻa Siaina naʻe fai mai he taʻu ʻe 20 ko ē. Ka kuo ʻosi toka mālie e ngaahi fonua ko eni mo Siaina ko e meʻa ia ʻoku kiʻi hohaʻa ai. Pe ko e hā e tapou ʻa ʻAmelika, ka ko e meʻa ko ē ʻoku fai ʻe Siaina ki he ngaahi fonua ʻĒsia he ʻaho ni. Ko e meʻa tatau ko ē naʻe fiemaʻu ke fai ʻe ʻAmelika ko ē ki Saute ʻAmelika. Ka ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe ʻAmelika ki Saute ʻAmelika? Nau poupouʻi e tikiteita kotoa pē mei Saute ʻAmelika ʻi he talu mei he taʻu 50 ko eni ka ʻosi. Ko e kau pule fakatikitato lalahi ko ē ʻo Saute ʻAmelika naʻa nau poupou. Fakamahafu, fakameʻatau, fakakau sōtia. Ē? Pea ʻoku tau sio leva ki ai ke tau ako mei ai. Ka tau teuteu ki he nunuʻa ʻo e faʻahinga meʻa ko eni, ka ʻoku tau tefito pē tau hohaʻa, ke tau ʻē ia. Tokolahi ʻo tau kakai ʻAmelika tau fakaʻofoʻofa pē ia, nau ngāue he ʻEulopa, ʻoku tau talanoa tautolu ki he fakavahaʻapuleʻanga lalahi. Pea ka hoko ha meʻa ʻe uesia e kakai ko eni fakaʻekonōmika, pea haʻu leva ʻene uesia fakaʻekonōmika kau ʻa Tonga. He ʻikai ke toe ʻi ai ha lisivini mai ia ha taha. Ē? Te ne uesia ai e tuʻunga ko ia. Pea kapau toe ʻunu mai mo Pilitānia ke haʻu ke ʻoua te ne fakafekefeka Kominiueli naʻa tau sio naʻe ne lea mai ʻaki he ʻuluaki heʻene taimi ko ē naʻe fuofua mavahe ai mei he EU. Kae ʻalu ki he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelika hangē ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ni, he fakauku ko eni, he contract fakauku ko eni ʻaki. ʻOku ou tui au ko e ngāue ia ʻoku fehālaaki. He naʻe totonu ke ne hanga ia ʻo kapikapi ʻene Kominiueli, ke nau fengāueʻaki mo e ngaahi puleʻanga ko ia he matalahi e Kominiueli ʻo aʻu ki ʻInitia mo e ngaahi kolo lahi, kolonia lahi. Moʻoni, moʻoni lā. Ka ʻoku ʻikai ke mahino ha talanoa ʻe ki ai heʻene haʻu ko ē. Ko ʻenau ʻuluaki mavahe pē naʻe ʻasi mai ai e talanoa ki he Kominiueli. Ka ko e lele mai ko eni he ngaahi puleʻanga ko eni, ʻoku ʻikai ke toe fai ha talanoa ʻe ki ai. Ke fakafefeka ʻe Pilitānia hono vā ko e ngaahi puleʻanga ko Kominiueli. He ko e sio ko ē ʻa Pilitānia ki ai, ke fakaloku ʻene ngāue ko ē mo ʻIulope, ka fakafefeka ʻene ngāue ko ē mo Kominiueli. Mo Kominiueli. ʻIkai ke mahino mai ki ai haʻanau polokalama naʻe tō. Ko e meʻa ʻoku mahino mai mei he fonua ko eni he ʻaho ni, ko ʻenau tauʻi e Trump. Ē? ʻOku nau pehē ko e industry ko eni ʻa Trump ʻoku about $9 billion pē ia. Ka ko e hā ʻenau tau, ʻenau tau, ʻenau tau kamata mei he lēvolo ko ē kau blue collar workers ki he middle class. ʻOku nau pehē ko, ʻoku nau ngāueʻaki ʻe nautolu ʻa e truck lahi, ko e māketi lahi ia. He ko e ʻai ki he lifestyle, ē? Pea nau kiʻi ifiifi pē nautolu. Ka ʻoku nau fakamoʻui ʻe nautolu e pisinisi truck he taimi tatau pea ʻoku ou sio hifo ki he ngāue ʻa e puleʻanga ko eni. ʻOku ngāue lahi ʻaupito ko eni. ʻOmai lao foʻou. Ka maʻu koe ʻoku ke sila he truck, mole hoʻo passport, hoʻo license, hoʻo meʻa kotoa. Ka ko e tautautefito ki he middle class ʻoku nau tāketi. Ko e nau toka nautolu ki he kau meʻa ko ē ʻi lalo. Konga lotoloto ʻo e sōsaieti. Pea ʻoku mālie Siua ʻetau sio ki he fakakiʻaki ʻa e meʻa ko eni. Ka ko e meʻa ia ʻoku nau hanga ki hē ʻo fakamāmani lahi ʻo hangē ʻoku nau meimei ʻalu ki ʻAmelika. Ka ko e meʻa fakapilitānia ʻoku tau toe hanga hifo pē ki he ngaahi ʻīsiu lalahi ʻanautolu fakaepono. Ka ʻoku muʻomuʻa mai ai e truck. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou hohaʻa ki ai, ʻoku ʻikai ke toe fai mai ha talanoa ʻi he kominueli. Ē? Ke mahino, he ko e meʻa ia ʻe kau ʻa Tonga he fakamāmani lahi ko ē. ʻI he kominueli. Moʻoni, moʻoni. Naʻe ʻalu ʻa Pilitānia ko ē ki he EU, European Union. Naʻa tau ʻalu ʻetau konga lahi ʻetau tokoni mo e maʻu mai mei ʻIulope. Lahi e ngaahi polokalama langa Tonga naʻe fakapaʻanga he EU mo e ngaahi, ʻo e ngaahi vaʻa. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e toe hā leva meʻa ʻe hoko he taimi ni ke tau fengāueʻaki atu ko ē mo EU. Ko e hā leva ʻa e tuʻu ko ē ʻa Tonga mo Pilitānia ʻi heʻene haʻu ko ē he ʻaho ni. ʻIo, ʻoku moʻoni ʻaupito ʻe ʻInoke, ʻoku ou fakatokangaʻi hifo mo e meʻa ko ia, ʻa e ongo poini ko ia, ʻa e ʻalu mālohi ʻaupito e ngāue ko eni ki he faitoʻo konatapu ʻa Pilitānia, ē, neongo ʻenau tapa ki tuʻa, ka ʻoku ʻikai ke hangē ko hoʻo talanoa, ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻaupito hanau tuku moʻui ki ha faʻahinga meʻa ki tuʻa ʻo hangē ko e taimi ko ē. Pea ko e holo ko eni ʻa e talanoa ki he fekauʻaki mo e Commonwealth, mo e Kominiueli, ʻoku moʻoni ʻaupito ia, ē, he ʻoku fakaʻilonga mai ai ʻa e anga ʻenau fekauʻaki ke hangē ko e lele mai ko ē naʻe mālohi ʻaupito ʻa e talanoa mai e fonua ko eni ki hono ngaahi fekaukauʻaki fakakominiueli. ʻOku toe ʻasi foki hangē ko hoʻo fakamatala, ʻa e mahino mai ʻoku kapa lahi ʻe Siaina ia ʻa e ʻū fonua, ʻo kau ai mo e ʻū fonua Kominiueli hangē ko hoʻo talanoa ʻanenai, ko e ʻuhinga ko ʻenau ʻū palopalema, ko e tupunga mei ʻAmelika, pe ko e ʻū palopalema pē ʻanautolu, ka ʻoku hū mai ʻa Siaina, hangē ko e fakatokangaʻi hifo ki fē ko ā, ki ʻAfilika, ē, fuʻu lahi ʻaupito mo e ngaahi fonua ai ʻoku kaufakiʻi ʻe Siaina he taimi tatau, pea ʻoku ʻi ai e tuʻuteki ʻa e talanoa he tafaʻaki ʻe taha, naʻa fai ʻoku nau mole ki Siaina kae malava foki ke iku ki ha ngaahi meʻa. ʻOku ou fakatokangaʻi faʻa Uganda ʻoku pehē ʻoku tuʻu fakaʻilonga fehuʻi ia ko e ʻuhinga ko e lahi ʻenau moʻua ki Siaina ka ko e foki mai pē kia kitautolu ʻe ʻInoke, Kaifahina, ko e hā ʻa e, ko e pehē foki ke tau mateuteu ke hangē ki he tuʻu ko eni, ʻa ia ko e ʻuhinga foki ki he holo ʻa Pilitānia pe ko e vaivai ʻene toe sio ki he Kominiueli pea ʻoku tau kau ai. Ko e, naʻa ke faʻa talanoa he ta polokalama ki Siaina, ki heʻetau ʻū meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau teuteu ko e ʻuhinga ke tau lava ʻo feʻao mo fakafeʻātungiaʻi he ʻoku haʻu pē ʻa e fuʻu puleʻanga hau ia ko eni mo ʻene ʻū fokotuʻutuʻu ʻana ia ka ʻoku toe ʻomi pē ia ki he talatalanoa ko eni ki Pilitānia pea mo ʻAmelika. Hangē ko hoʻo talanoa, mahino ko ʻAmelika ʻoku mālohi ange ʻene ʻalu holo. Pea kapau ʻoku kamata mālohi mai eni tefito ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku ʻasi ʻi ʻAositelēlia ni ʻo piki mai kia Pilitānia. ʻA ia ko e pehē ko ē ke tau toe teuteu, hangē ko tautolu ʻetau kau taki. ʻOku ke ʻuhinga pē ki he teuteu ko ē naʻa ta talanoa ki ai ʻi he talanoa ki Siaina. Ke tānaki mai ange ai ʻi he hū. ʻIo, Siua. He ko e, ʻoku ʻai ʻe Siaina ia ko ia ʻoku ne fata ko e fanga kiʻi fonua vaivai. Ē? ʻO ʻalu pē ʻo aʻu ki he Security Council. Ko Siaina ʻoku ne lea ko e maʻa e fanga kiʻi fonua vaivai. ʻA ia ko ē naʻe ʻasi mai ʻi Tonga he taʻu kuo ʻosi pe ko e taʻu atu. Tonga ko e ʻuhinga ki ai mā he ʻikai ke tau kau he Security Council. Ko ia ʻoku ʻalu ki he Security Council. ʻIo, moʻoni. Pea ko ia ʻoku talanoa ko ē ʻo tokangaʻi e fanga kiʻi fonua vaivai. ʻOku tatau tofu pē mo ʻene ngāue ko ē WTO. Ē? He ko e meʻa pē ia, he ko e meʻa pē ʻoku ʻi ai ʻo mai, ʻo hili ʻAositelēlia, ʻo kau he Security Council. Ē? ʻI he ngāue ko ē, ko e kau, ʻoku ʻi ai pē kau mēmipa Security Council ʻoku fakataʻu, ʻoku ʻikai ke permanent. ʻIkai ke hangē ko e foʻi puleʻanga lalahi ko ē ʻe nima. ʻIo, ka permanent foki ʻa Siaina ia. ʻIo, moʻoni, moʻoni. Ē, ivi ʻātomi. ʻIo. Ka ko e pehē ko Siaina, ko ʻene role ʻaʻana ia. Ko ʻene fakafofongaʻi e ngaahi puleʻanga ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau leʻo he Security Council. Ka ʻoku ke pehē nai ʻEnoke ko e ʻuhinga ko e foʻi taukave ko ia. ʻOku mahino pē foki ʻe ʻi ai pē mo e ʻuhinga foki ʻa Siaina ia ki he lelei ʻaʻana ka ko ʻene, ko e hā ʻa e tuʻunga ki heʻetau sovereignty mo ʻetau malu ʻatautolu ʻi he taimi ʻoku taukave pehē ʻa Siaina ki he ngaahi, mahino eni ia ʻene meʻa ki he ngaahi fonua vaivai, ʻene feinga ke kaufakiʻi. Ka ʻoku ʻikai foki ke pehē ke kaufakiʻi ʻataʻatā pē, ʻoku toe kaufakiʻi pē Siaina, toe kaufakiʻi fakataha mo ia he foʻi taʻimata. ʻIo, Siua, ʻoku mahino ia, ē? Ka ko e tau talanoa ʻatautolu, ko e hā e meʻa ʻoku fai he ngaahi puleʻanga ko ē ke fakafepakiʻi e foʻi ʻīmisi ko ia. Mālie. Ē? Kuo ala mai ʻa ʻAmelika ʻo fata atu kitautolu. Ko ʻetau interest ʻi he Security Council ʻenau fai tuʻutuʻuni ko ē ki he kotoa māmani. ʻOku ʻikai ke ʻasi mai ha meʻa pehē ia. Ē? Pe ʻoku ʻasi mai Pilitānia ko Falanisē. Moʻoni, moʻoni. ʻO fakatefito ʻenau tuʻutuʻuni mei haʻatau lele. Neongo pe ko e hā, pe ko e lau pē ʻa Siaina, ko e ʻai ke fakapē. Ka ko Siaina pē ʻoku ʻuluaki lea pehē, Siua. ʻIo, ʻio. Moʻoni, moʻoni. Moʻoni ʻaupito. Pea ʻoku ʻatu ʻa Siaina ia mei heʻenau fefeka ko ē ʻi heʻenau tuʻu ko ē he WTO mo e ngaahi fonua hangē ko Brazil, Argentina. Ē? Ko e ngaahi fonua naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau leʻo ʻonautolu ia he ngāue ʻa e WTO mo ʻenau fai tuʻutuʻuni. Ua lata Siaina ʻo tekeʻi atu. Ē? Pe ko e hā ʻa e ngāue ʻa Siaina, ko e ʻoku ʻi ai e tafaʻaki ʻe taha. Ko e foʻi ngāue ko ia mo e ʻasenita ko ē ʻa Siaina ʻoku fai ko ē. ʻOku ʻi ai e tafaʻaki ʻe taha ke tau fuʻu tokanga ʻaupito ki ai. Ē? Ko e hā leva ʻetau lelei ʻoku tau teke atu ʻi he tafaʻaki ko ia. Ka ʻoku hangē ko ʻeta lau heʻeta polokalama kimuʻa. ʻOku ʻikai ko Siaina ia ʻoku kovi. Ē? ʻOku te tau nofo tautolu ʻo tuhu holo. Tau nofo tautolu ʻo fakamāʻopoʻopo ʻetau ngāue mo ʻilo ʻetau fiemaʻu, he ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tau hē ai, ko e ʻikai ke tau ʻilo ʻetau fiemaʻu ʻi he taʻu ko ē. Te tau nofo tautolu ʻo tuku ki ha fonua, he ko e fakamāmani lahi ia mo ʻenau ngāue fakaʻekonōmika, ʻoku ʻuluaki nautolu ka tau toki ua atu ʻa e tokanga ki ha meʻa. Ka ko hai tokanga kia tautolu, ko tautolu pē. Ko e hā e meʻa naʻe hoko kia tautolu he taʻu ko eni ʻe 30 kuo ʻosi. Tau kē pē he temokalati mo e hā, tāmateʻi ʻetau ʻū ngāue fakaʻekonōmika, pea ʻosi pē pea tau tangutu he senituli 21 mo e hala ʻatā. Hangē ko e mou ko e ʻapaʻapa pē au ki ai, tau tanu hala pē mo tau kē pē. Ko e hā e meʻa ʻoku tau hoko ai he ai, tau kē eni he fili palēmia. Ē? So ko e fanga kiʻi meʻa ʻoku tau, ko e meʻa faingofua taha ke solova ʻoku tau ʻi ai. ʻO kapau te tau nofo ʻetau konisitūtone mo e meʻa ka tuku ʻetau longoaʻa. Mole lahi hotau ivi ʻi he fanga kiʻi meʻa, fanga kiʻi meʻa fakalokua kae ʻikai ke tau nofo hangē ko hoʻo talanoa, sio ki he ʻata fālahi ʻo ʻetau fekaukauʻaki fakamāmani lahi mo e ʻū meʻa ʻoku mahuʻinga ange ia ʻi heʻetau kē he tanu hala mo e meʻa, ē? ʻIo, sio hono fakaʻuliʻi hotau vaka. Mālie. ʻI he senituli 18, 19, 20. Naʻe lava pē ʻe Tonga ia ʻo fakaʻuliʻi hono vaka ʻi he fakamāmani lahi. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni? Ke tau toe ako foʻou mei he ngāue ko ē naʻe fai ʻe he kau tangataʻeiki mo e kau tuʻi ʻo Tonga naʻe fai he taimi ko ē. Ke tau fakafoki mai ha ʻīmisi ʻoku maau he tau ka. He ʻoku tau nofo tautolu ʻo kē pea ʻo tau taukapekape pea hā pea hā. Ka ʻoku ʻikai ko e palopalema ia, ko e palopalema ko e tuʻu ʻa Tonga he fakamāmani lahi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau sio ʻoku hoko. Ke tau fēfē leva he kahaʻu. Ē? Ko ʻetau nofo ko eni ko e ke haʻatau polokalama pau ke maʻu meʻa haʻatau paʻanga muli ke fakakeke e kake ʻaki ʻetau ʻekonōmika mo ʻetau paʻanga. Ko e hā e meʻa te tau fai? Ē? He ko ʻetau, e fakatātā ni Siua. Tau longoaʻa he fili palēmia, pea tau tau lau he fili palēmia. ʻOku teʻeki ai ha taha ia ʻe talanoa mai, ko e hā koā e meʻa ʻa e palēmia ʻoku fai. Ke tau ʻilo hono kakano foʻi ngāue ko ia ke tau sio ki ai, ʻi he taimi ʻoku tau fili ai ha taha ki ai. Tau moʻua pē tautolu he meʻa ʻa e tafaʻaki, kae tuku e uho ia ʻo e, ʻa e kakano ia meʻa ko ē ʻoku tau tokanga ki ai. Ē? Kuo ke sio kātaki ʻoku ne tala mai ko e ngāue eni ʻa e palēmia. Haʻu ki he fakakaukau, fakalūkufua e fonua, fakamāmani lahi, ʻi he fefakatauʻaki mo ia. Kuo ke fanongo ha taha ʻo talanoa pehē, hala. Ko e talanoa ia, ʻo kia palēmia meʻa, kia palēmia meʻa. Ē? Ko e taimi pē ia naʻa tau fanongo ai he ʻū fehuʻi ko ia mo hono tali, he taimi ko ē tau faʻa haʻu Tupou Fā, ē? ʻIo. Ko ia pē naʻa tau fanongo ai naʻe ʻi ai ʻene ʻū poloseki fakamāmani lahi, poloseki he Pasifiki, poloseki he fonua. Teʻeki ke tau haʻu tautolu mo ha palēmia mai ki mui he lau saupulu ko eni ʻoku ʻi ai ʻene poloseki fakamāmani lahi. Pea ko ʻetau ʻuhinga eni ki he fanga fuʻu poloseki lalahi. Neongo naʻe ngaahi poloseki naʻe tō, pea ʻi ai ngaahi poloseki naʻe lava, ka naʻe fai e feinga ʻa e Tama Tuʻi mo e palēmia ʻo e ʻaho ko ia ki haʻatau poloseki, kuo mole e foʻi meʻa ko ia noke he haʻu ʻa ʻeta talanoa ko eni. Ē? ʻOku mole, hangē ko hoʻo fehuʻi ko ena. ʻOku mole ia. ʻOku ʻikai ke lava ia tali pe ʻoku ʻi ai ha poloseki fakamāmani lahi ʻa e fonua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tali ia ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha poloseki ʻa e fonua ki he Pasifiki. Pea ko ʻetau talanoa ki he ʻū poloseki lalahi, ē? Pea ko e poloseki leva ʻi Tonga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha poloseki ʻa ha palēmia ki Tonga. Ko e poloseki ʻoku fokotuʻutuʻu atu ia ʻe Siaina mo e United Nations mo e ʻū foreign aid. Ko e hā e poloseki ʻa e palēmia ki Tonga? Hala, ē? Meʻa ē ko e ngāue ʻoku fakatefito foʻi meʻa ko e mai ange, ē? ʻIo, ʻio. Siua ko e ngaahi, ka kuo pau ke tau sio lelei ko e hā e meʻa naʻe ngāue ki ai ʻa Tupou ʻUluaki ʻi hono taimi naʻe tonu. Pea kuo pau ke tau toe sioʻi he ko e fakaʻosi pē palēmia ʻo Tonga naʻe ngāue lahi maʻa e fonua he langa fakalakalaka ko Tupou Fā. Kuo pau ke tau toe foki pē ʻo sioʻi pe ko e hā e ngāue naʻe tonu ʻi he taimi ko ia. Ē? Ka tau lava leva ʻo ʻai ka ko eni ʻoku, ko e taimi ko ē te tau ʻalu ai ko ē ki he ngaahi fehuʻi tefito ko ē. Ko e hā koā e fatongia ʻo e palēmia? Ē? ʻOku ʻikai ko e fili ʻene kapineti, pea ʻikai ko e fili ko e fakatau ko ʻosi, ko e ʻāpua. Ē? Mona. Tau sio ki ha palēmia ʻoku ne lava ʻo fokotuʻutuʻu ha ngāue, ka tohoʻi atu e ivi fakaʻatamai e fonua ʻi he kapineti ke fokotuʻutuʻu ha ngāue ke fai. Pea ko e meʻa te tau fili ai palēmia, ko hai ʻoku matamata te ne lava meʻa ko ia. Ē? Pea ko e hangē ko ʻeku lau, fisiʻi hoʻo kete pea ke tuʻu he Fale Alea he ʻaho ko ia. Tala ho hingoa mo ho ʻuhinga. Ē? Mo fakakaukau, pea toki tauʻatāina fili ʻa e kakai. ʻOua ʻe ō ia ʻo tala mai e kulupu hā, kulupu hā. Mole hotau taimi. Ē? ʻAlu pē koe mo fili tauʻatāina ʻo sio he malanga, pea ke toki fili ai hoʻo palēmia. Naʻa ku tangutu mei tuʻa e palēmia ē, ʻoku ʻikai ke kau ia he kau fokotuʻu palēmia. Ē? ʻA e palēmia totonu ko e fonua. Ē ko ʻene tuʻu ʻana ko eni, kātoa e kau meʻa ko eni ʻoku fokotuʻu mai ki he palēmia. Kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi tō nounou lahi. ʻO tō ʻo kinautolu. Pea ʻoku tau kei fakakaukau pē tautolu ke ʻoange ha faingamālie ki he palēmia. Ko ia? ʻIo, ko e palopalema foki. Ko e palopalema foki ʻa Noke ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia heʻetau talanoa ko eni, ē? ʻI heʻetau talanoa palēmia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ke fokotuʻu. Mahalo ko e kau tama ʻoku hao, ko e kau tama ko ē naʻe toki hū atu teʻeki ai hanau mele, ē? Ka ta foki mai ki he poini mahuʻinga ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ʻe Professor Huʻakau. Ko e poini mahuʻinga, ko ʻetau ʻalu ʻo talanoa ʻi he ʻū meʻa, ʻoku honau mahuʻinga ʻoku fakapukupuku. Ē, pe ko e kiliʻi meʻa ia ʻo e anga e faʻu fonua, pe ko e fatongia e palēmia. Ka ʻikai ke tau haʻu ʻo nofo, he ko e kaveinga ko eni ʻoku ta talanoa ai, ʻoku ta talanoa, ko e ʻi ai koā ha teuteu he palēmia, haʻane faʻahinga fokotuʻutuʻu ki he meʻa ʻoku fai ʻe Siaina, ki he hū mai ʻa ʻAmelika, ki he hū mai ʻa Pilitānia. Fakamolemole atu, teʻeki ke tau fanongo tautolu ia ha talanoa palēmia. He palēmia ko eni ʻe fiha, ko e kau palēmia ko eni tapu mo nautolu, ko ʻenau talanoa pē ki he foʻi feituʻu ʻe hū mai mei ai ʻe mai ange. Ko e ʻuhinga ke fai ʻaki e foʻi poloseki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane foʻi poloseki ia ʻaʻana ke ne ngāueʻi. Ko e poloseki naʻe hū mai mo e kau tama ko eni he mai ange, ē. Ka ʻoku tau fiemaʻu, sai pē mai ange. Ka ʻoku tau fiemaʻu ke toe ʻi ai mo ʻetau meʻa. Ko ʻetau ʻai atu ʻe tautolu ʻe ha palēmia ha foʻi poloseki. ʻIate ia pē, pea fai hano fakakaukauʻi, ē? Pea ko e taha ko e ʻū meʻa ko eni ke tuʻu ʻa e Pasifiki, mo ʻetau tuʻu fakalūkufua. ʻOku ʻikai pē ke talanoa ha palēmia ia mo ha kau minisitā ki he mahuʻinga ʻo ʻetau tuʻu, heʻetau tuʻu mo ʻAositelēlia ni, ē? Siʻisiʻi. Teʻeki ke fanongo he palēmia kuo talanoa ki he tuʻu ko eni ʻa e toli, tau fakatātā. Siʻisiʻi ʻaupito ke te talanoa ke toʻo mai ʻe ha palēmia ʻa e foʻi meʻa ko e ʻaho fuʻu palopalema ʻaupito ʻetau talanoa ki he toli, ē? Ka ko e ngaahi, ʻikai ko ha ʻīsiu lalahi ʻaupito ka ko ʻetau sio ki he lahi mo e ʻū ʻīsiu lahi ia heʻetau nofo ʻi moana, ʻi heni, mo e ʻotu motu, mo e meʻa. ʻOku ʻikai ke te fanongo kita ʻo fai ha talanoa ki ai, ē? Kae fakafoki atu ʻe Huʻakau, toe ta miniti ʻe 10, mālō. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou loto ko ē ke fakafoki ai e talanoa. Ko e hā e ngāue ʻa e palēmia, pea ko e tokotaha ko ē ʻoku haʻu ko ē ke fili palēmia. Ko e hā e meʻa ʻoku ne ʻomai ke fakasino ʻaki e taumuʻa ko ia ki he fonua. Ka tau fanongo ai pe ko e tama ko ē ʻoku tau tui ko ē ʻoku fakapotopoto mo ai, ʻoku ʻalu ʻo palēmia ʻoku tau ʻosi ʻilo ʻa ʻene fakakaukau ngāue, ke ne hanga ʻo fusi fēfēʻi atu e kapineti ke lava fakahoko ʻa e ngāue. Ē? Naʻa ke ʻalu ko ē ʻo talanoa ngāue ʻi hoʻo palani ko ē ke langa e fonua. Pea ʻosi ko ia, ka ke ʻalu atu ko ē ʻo fili he kapineti ʻo fakatau hoosi. Ē? Heʻikai ke lava ia. Ka kuo pau ke fetelaʻi mai hoʻo polokalama ngāue ʻoku ke fakakaukauʻi, he ʻoku fakaʻofoʻofa eni ko e taʻu ʻe taha. Puleʻanga ko ē naʻa tau haʻu ai ko ē ko e taʻu ʻe ua. Pea tau ʻilo pē tautolu ia hono natula. Lahilahi e fai e meʻa ke lava e ngāue, ke sio kakai ʻoku lava ha ngāue. Tau fakaʻofoʻofa e sio. Lava e tau ngāue. Tau fiemaʻu tautolu e kau kanititeiti palēmia ko eni. Haʻu ʻo tala ki he fonua, ko e hā hoʻo fakakaukau ke fakakake hono ʻekonōmika. Ko e hā hoʻo fakakaukau ke fakatauhi hono ʻa e melino fakasōsiale. Ē? Ko e hā hoʻo fakakaukau ki hono fōtunga fakapolitikale. Ko e meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku tau talanoa. Kae ʻalu leva palēmia, ko e palēmia ʻoku tau maʻu e ngaahi meʻa mahino ke fakamaauʻi ai. Ē? Ko e taimi ni, ʻE kapau ʻe ʻikai ke tau fai e meʻa ko ia, te tau fakatau hoosi he taʻu ni, fakatau hoosi taʻu foʻou, ē? ʻE ʻosi e meʻa, ʻoku totonu ke ui tautolu ko e puleʻanga loʻi hoosi, ē? ʻOku ke pehē, ʻoku kiʻi siʻisiʻi ʻa e fakatau he taʻu ni ko e ʻikai ke toe ʻi ai ha paati. ʻOku fai pē, ʻoku ʻasi mai pē, ʻoku fai ka ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi manifi ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke toe ʻi ai ha paati. ʻOku maau pē ʻe Siua ʻetau fakafofonga ia. Ko e faʻahinga ko ē ʻoku vele holo tala fakatau hoosi. Ko e faʻahinga he ʻikai ke nau pani nautolu ha puleʻanga. ʻE ʻikai ke nau pani nautolu ha lakanga minisitā, pe ko ha lakanga Fale Alea. He kapau te tau sio he anga ʻetau ngāue kimuʻa kapau, māʻulalo ʻaupito. Ē? Ka kuo pau ke tau fehuʻi e meʻa tatau. Tau fehuʻi ke kapikapi hotau puleʻanga, pea tau fehuʻi ke kapikapi hotau Fale Alea, he naʻe ʻosi tala mai, ʻoku ʻikai fakafiemālie ʻena ngāue fakakaukau. Ē? Kae fakatefito ia mei heʻenau ō mai ko tautolu ko e meʻa ko e poini ko ē ʻoku ʻoatu Siua. Tuku ā e lau fili kapineti mo e meʻa kae ō mai, tala mai ko e hā e fatongia e palēmia. ʻEne sio ki he fatongia e palēmia. Ke tau fakamāuʻi he kakai ai mo e Fale Alea hono fili. Ē? Pea ʻilo e fonua e meʻa ke fakamāuʻi ʻaki ʻene ngāue. Kae ʻoua ʻe ʻalu pē ki loto, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā koā e meʻa naʻe fakakaukau ki ai. Ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke fakamāuʻi ai. Ka ʻoku ou loto au ke tau fakafoki ʻetau talanoa ki he mahuʻinga ʻo e lakanga palēmia ʻi Tonga. Ko e hā hono fatongia, ka tau ʻosi maʻu ʻetautolu e fakatātā. Ka tau ʻalu ki ha palēmia e fonua naʻe tuʻu kimuʻa he ngaahi ngāue. Tau ʻalu ki he kuonga Tupou Fā. Ka tau ʻeke ki ai, pe naʻe fakaʻuliʻi fēfē ʻe Tupou ʻUluaki ʻa Tonga ʻo hā ko ē mei he ngaahi ngāue ʻa e ngaahi fonua lalahi. Tau ʻalu ki he kuonga Tupou ʻUluaki mo e ngaahi meʻa naʻe fai. Mālō ʻaupito Huʻakau, ʻoku ou tui ʻoku ta aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo ʻeta polokalama. Pea ʻoku ou tui ko e ongo fehuʻi mo e foʻi direction, foʻi fakahinohino mahuʻinga ia. ʻA ʻetau talanoa ki Pilitānia mo ʻAmelika, mo e ngaahi fonua lalahi, mo ʻenau hū mai. Ko e tali, ʻa eni ʻoku ke hanga tuku mai, kimuʻa pea te u toe fakafoki atu ke ke fangatuku ʻeta polokalama. ʻOku ke tuku mai e foʻi moʻoniʻi meʻa, kuo pau ke tau ō ki he kuonga ʻo Tāufaʻāhau, ʻo sio ki he ʻū meʻa lelei ʻi heʻene polisia mo ʻene fokotuʻutuʻu ki he foreign policy mo muli. Pea ʻikai ngata ai ko ʻetau foki kia Tupou ʻUluaki, pea tau toe kapa mai pē kia Tupou Tolu naʻe ʻi ai mo ʻene ngaahi tukutuku laumea maʻimoa ʻa e taʻahine ki he kamata ke tau ngaʻunu ki māmani lahi. Ē, ka ʻoku ou fie fakafoki atu pea mo e talanoa ko eni ke u fakaʻosi pē ʻe Huʻakau ʻa e talanoa ki he palēmia, ki he fehuʻi ko ē. Ko e fehuʻi mahuʻinga ena ʻoku ke ʻomai, ʻoku hala e fehuʻi. Ē, ʻoku hala e ʻū fehuʻi ʻoku tau ʻeke, pea ʻoku tau ako mei heʻetau sio mei he ʻū malaʻe ako, ko hono fehuʻi e fehuʻi hala, ʻe tali ʻa e meʻa ʻoku hala, pea ʻe fai e meʻa ʻoku hala. Ka ʻoku ou tui ko e fehuʻi ia ko ē ʻoku ke fuofua ʻomai, ke tau ʻuluaki ʻai e fehuʻi ko ē ʻoku fiemaʻu, ko e hā e fatongia e palēmia. Te ke fehuʻi mai ʻe ha taha ia e fatongia e palēmia. ʻOku ʻikai ko e fatongia e palēmia ko e fakatau hoosi mo e ʻai minisitā. ʻOku ʻikai ko e ʻū fatongia iiki ʻo ʻene fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku ʻikai ko ʻene fatongia ia ki he taʻu ʻe fā. Ē, ka te u fakafoki atu ke tānaki mai mo ke fangatuku ʻeta polokalama, mālō. ʻIo. ʻE Siua, ʻoku ou ʻamanaki au ke u fanongo ʻi ha fokotuʻu lelei ki hotau fale, ko e fokotuʻu mo e talanoa ʻa e kakai ko eni ʻo kanititeiti palēmia. Ko Ko e konga ia ʻe taha. Ko e konga ʻe taha Siua ko e palēmia ngāue faingofua eni he ʻoku tau maʻu e kakai loto. Mahino? Ko hai ʻe fili mai he fonua fakatefito ena. Ka ko ʻeta kole ʻa taua. Fakafoki muʻa e malanga ki ho fatongia mo fokotuʻutuʻu ki he fonua. Kae ʻatā e fili ʻa e Fale Alea. Ka tau toki fili pē he ʻaho ko ia pe ko hai ʻoku tuha ki he Fale Alea. Ka kapau ʻe ʻikai ke fakafiemālie e talanoa e kau palēmia ko eni kuo tuʻu mai. Tau toe toloi atu ha ʻaho 14 kae toe feinga. Ē? ʻOku ʻi ai e meʻa pehē, he ʻikai ke tau ʻalu kovi ai pē. Ē? Toe fokotuʻu mai. Kakai naʻa ʻoku ʻi ai ha kakai tuʻa, toe sai ange. Ē? Kau hū foʻou. ʻIo, kau hū foʻou. Ē? ʻOmai, ka ʻikai ko ha meʻa ia ke tau fakavave kovi. Ē? ʻOni, ʻoni, ē. ʻO tau ʻilo pē ʻoku ta sīsī e foʻi malanga mo e fakakaukau naʻa ne fakahoko ko ē ʻi he Fale Alea. Ē? Ka tau fili pē. Ko e ʻuhinga he kuo tau fiemaʻu ha palēmia. Ē? Ko tau tuku ko ē, ʻoku ʻi ai tau tama ia ʻoku tau kei ʻaupito, tau tuku mei loto. Saviu Vaipulu, ko hai fua. Ē? ʻOku nau tau tuku mei loto. Kapau ʻe ʻikai ke maʻu he toko tolu ko ē ke convince e Fale Alea ke tau maʻu ha palēmia lelei. Tau kiʻi toloi atu ha ʻaho 14 ka tau toe ʻomai ha kau candidate ʻo fakalahi mai. Ē? Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai, kuo ʻosi ʻi ai e kakai ia kuo nau ʻosi fai fatongia ʻi loto Fale Alea ʻa Tonga. ʻOku ʻikai ke toe totonu ia ke tau ala ki ai. Ē? ʻO fakakaukau ke ʻomai ki loto he kuo nau ʻosi fai Fale Alea ai. Ka ko e meʻa pē Siua ʻoku ta, ke tuku muʻa ʻetau longoaʻa he meʻa ko ē ʻoku tau puleʻi. Ē? Ka tau ngāue fakahangatonu pē tautolu. Ka tau sio ange ke tau siʻi fakamāmani lahi. Ko ʻetau nofo ko eni mo e ta sīsī ʻetau maʻuʻanga paʻanga ʻe fēfē ai ʻetau fili. Ē? He ko e ʻalu ko ē ki lalo ʻetau paʻanga, ko e ʻalu ki ʻolunga e koloa. He ko e paʻanga, he ko e meʻa ko ē naʻe fakatau tola 1, ko ʻeta fakatātā pē Siua. ʻOku ke ʻalu atu ko ē ki he tola 1 ʻo silini ʻau ko e seniti pē ʻe 70. Ē? Ka te ke fiemaʻu leva ha 30 ke fakalava ʻaki ho tola 1 ke ke fakatau ʻaki e koloa. He kuo hiki hono mahuʻinga ʻa e tola 1 seniti 30 ʻi hoʻo paʻanga. Ka ʻoku tau fakaʻamu pē Siua ʻe ʻeke he talanoa ʻo hotau kau, ʻetau kau candidate Fale Alea, ʻe palēmia ki he meʻa tefito ko ē ʻoku mahuʻinga ai e lakanga ko ia. Ke tukuange ke fili tauʻatāina e kau mēmipa Fale Alea. Ko e founga pē te tau toʻo ʻaki e fakatau hoosi ki tuʻa mei hotau Fale Alea. Ē? Ko ʻenau ō mai he ʻaho ko ia ʻo fili. ʻA e taha, ke sai taha ʻene foʻi malanga ko ē mo e kaveinga ngāue mo ʻene fakatuʻutuʻu ko ē ki he kahaʻu, ki he ngāue ʻa e fonua. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau fiefia ai Siua, ʻoku ou tui ʻoku maʻu e kau seniale ʻi loto ke nau fakahoko ʻa e ngāue ko eni, tatau ai pē pe ko e hā e palēmia te tau ʻai ki ai. ʻE fakaʻofoʻofa pē hotau puleʻanga ʻatautolu. ʻO kapau te tau nofo ko e meʻa ko e ʻomai tangata totonu ki he ngāue totonu. Ē? ʻOku tau ʻosi maʻu ʻe tautolu, kakai kātoa ko eni ʻoku tau maʻu ko e Fale Alea. Naʻa tau fili atu. ʻOku ʻikai ke toe fehuʻia e ngāue te nau ʻalu ki ai mo ʻenau taukei. Ē? Ka ko e palēmia, ke ne toʻo mai tangata totonu ki he fatongia totonu. ʻO fakatefito ʻi he palani ʻoku ne sio ki ai maʻa e fonua ʻi he kahaʻu, taʻu ʻe 4 ko ē maʻu. Ka tau lava pē Siua ʻo fakaʻofoʻofa. Ka ʻoku ou fakamālō atu, fakamālō ko ē ke maʻu e polokalama, Siua, ta polokalama. Ta toki sio pē ki he kahaʻu, faingamālie, ka tau toe ʻalu ki ai. Mālō ʻaupito, ʻe Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, ka aʻu mai ki he fakaʻosinga, Pea ʻoku ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama, pea ko ʻeta tatau pē ia, fakamālō atu kiate koe ʻi he kei tuku Vaʻita mo e Taʻaiva ke fakalavalava mai, ʻoku ou laveʻi pē ngaahi fatongia, pea mo e ngaahi polokalama ʻoku ke fakakaungātāmaki ai ʻi he mītia faifio, ka ʻoku fakamālō pea tuku kehe ange ʻa e ngāue, ʻa e moʻumoʻua, ka ʻoku ke kei tuku mai ʻa e taimi ke fai ʻetau polokalama, ka ʻeta polokalama he uike kahaʻu ʻi he Pulelulu, ko ʻeta polokalama ia ki he mahalo ki he universalism, ko e theory of existence, ʻa e vavanga foʻou ko ia ʻoku ke ʻinisiniaʻi mai ʻeta ngāue ki ai. Ka ko ʻeta taimi ko ia ʻoku ta ngaʻunu ki he 1:30, mahalo pē ko e 2 ke ʻatā lelei pē ki hoʻomo polokalama mo Sylvester ke ʻoua toe faʻa fepaki. Ē? Mahalo ʻoku sai e 2 ke ʻosi hoʻomo polokalama, ʻoku faʻa ʻosi e 1 pea ke kiʻi mālōlō pea ta toki, he ʻosi siʻi e 1 pea ta toki ʻai he 2. Ē? Ki he kau fanongo. ʻIo, he ʻoku lava pē eni ke ʻai hoʻo polokalama ʻe taha he uike, ko e ngaahi ʻoku hangē pē ʻoku ʻasi mai pē ʻoku ke lava pē ʻo ʻai. Ka ʻoku sai pē ʻoku toe pē ʻeta uike kahaʻu, toe ʻeta uike kahaʻu, ko ʻeta uike fakaʻosi pē ia pea tau kiʻi mālōlō Kilisimasi ai mo fakaʻosi taʻu pea tau toki fokotuʻutuʻu foʻou ki he taʻu foʻou, ka ʻoku ou fakamālō lahi atu, fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, fakamālō atu ʻi he kau mai, tānaki mai fakakaukau mo e fakalotolahi, mou saiʻia mai, mo e ʻofa mai, e ʻū meʻa ko ia, like and love, fakaʻofoʻofa. ʻOua pē fehiʻa mai, ʻoua ʻe ʻai mai e fehiʻa mo e ʻita, ʻai pē ʻofa mo e meʻa ʻoku sai. He ʻoku ou toe takatukituki au, ko e ʻuhinga ka u ka aʻu atu ʻo tuki ha taha ʻoku ʻita mo kape mai ko Lavealahi. Ka ʻoku, ko e anga pē tuku hua, ʻoku ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō mou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Mālō Sio.